¿Qué pasa? ¿Cómo lo hiciste? ¿Cómo lo hiciste? No sé, no sabía nada. Ya estaba. ¿Ya con lágrimas así, llantitos de perrito así? No vas a lograr nada. Mirá. ¿Dónde está? Mirá. ¿Dónde está? ¡Mirá, te dije! ¡Cotorra! Mirá para acá. ¿Qué hiciste con Tomé? ¿Dónde está? Miralo. ¿Vos? ¿Fuiste vos? ¿Fuiste vos? No dijiste nada. ¿Cómo que es lo que te pidió? ¿Aquí? ¿Te amenazaron? ¿Te pagaron? Llorar y hablar. ¿Te pagaron? Hablar una vez. ¿Te amenazaron? ¡Vas a pagar una vida de perro, por favor! Vayan, tómense un café, tómense un mate. Vayan que yo me cargo. Yo lo voy a descubrir. Me lo digas o no me lo digas. Yo lo voy a descubrir. ¿Me entendés? Comisario. Acordate de eso, putita. Tranquilízate. Tranquilízate. Ya quedamos solos. Tranquilízate. Quiero que te tranquilices un poco. Yo quiero que vos me digas, tranquila, eso mismo. ¿Quién te pidió qué cosa? No sé quién es. Porque acabo de declarar, mataste a 3 chiquilines. Solo hay cuentos. Te muestro la foto de los niños. Y yo quiero que vos me digas dónde los tenés. Vos sabés dónde están, ¿no? ¿Sabés dónde están? No sé dónde están, no sé. Entonces, ¿por qué dijiste que sí? Decime por qué dijiste que sí. Nada más. Alguien me pidió. ¿Quién te pidió? Alguien que me amenazó. Te amenazaron. ¿Quién te amenazó? No lo conozco. ¿No lo conociste? No sé nada. Yo dije, Porque no solo vos vas a ir en cana. Va a ir en cana el que te hizo decir eso. Porque yo voy hasta el hueso, voy hasta el final. es una persona que aparece y desaparece. No sé quién es, no sé. ¿Querés que te mande al psiquiatra? No sé quién es. ¿Querés que te mande al psiquiatra? No estoy loca. No estoy Una persona no loca. aparece y desaparece a la vez. Es muy extraño. No Las sé. personas están o no están. Ahora sí te voy a matar. ¿Sabes qué? Estás muerta. Ahora sí, te voy a matar. No, no. Siempre me dejaron solo, de nuevo. Por favor, solo. Más, me dejaron solo, más. Me dejan solo, siempre me dejan solo. Al final me dejan solo, no sé. Me dejaron solo y encima, esta mujer era una asesina. ¿Benítez? Sí. Acá, venga. A ver, Suárez, fírmeme todo esto acá, por favor. ¿Esto estaba en este pozo ya? Acá, sí. No, el pozo lo hicimos. No, pero ya estaba hecho. Solo una bolsa. Pero algo adentro debe tener. Sí. Pero solo esto. No, pensé que era algo más profundo. Cuerpo no hay. Abrimos acá. Espérate. En primera instancia, por lo menos vamos a ver qué hay adentro.
Está firmado, ¿viste igual, no? ¿Dónde estaba? Es una caja de VHS. Pero eso es viejo. Y hay una caja de cassette también. De cassette. De cassette. Y hay 2 mini cassette. Esta tiene cassette adentro. Y hay 2 mini cassette. Bueno, hay que llevarlo, eso hay que llevarlo para analizar, a ver qué... Tienen algo acá, sí, están escritos. Hay alguna radio acá en Cuala Calle, ¿no? Y Radio Puerto Sauce debe tener equipo para escuchar esto, sí. Yo lo conozco a la gente. Ah, bueno, está. Sí. Pero... ¿el periodista ese rompehuevos sigue en la vuelta? Ese que lo mandaron de allá, de las alturas del ministerio. Pero sí, debe andar por ahí. No sé, debe andar por ahí. Bueno, que no se entere de esto. ¿No? Eso es asunto nuestro, de la policía. Porque el periodista es periodista y no tiene nada que ver con la policía. Además, no me gusta nada ese tipo. Sí, señor. ¿Y la mujer? ¿Qué pasó con la mujer? Se le escapó a García, le pegó un empujón y salió corriendo. García la fue a buscar. García no ha vuelto. Pero, García, ¿cuál es García? ¿El veterano es el de la oficina? García, sí. También tiene no sé cuántos años. ¿Cómo van a poner? ¿No tienen otro milico para tratar de hacer las cosas? No. ¿Qué va a hacer? Tenemos a García. Nos tenemos que conformar con eso. Ya está. Cuando vaya a Montevideo voy a ver si les proporciono a alguien más, porque si no, esto es un desastre. Yo decía cuando llegué acá, ¿por qué tenía que venir yo? ¿Por qué? El tema de las fotos, ¿te acuerdas? El tema de las fotos, que no sé qué, no aparecían nunca tampoco. Bueno, ahora, ese tema fue Montevideo, no fue Juan Lacase. Ahora tenemos una sospechosa y se le escapa. ¿Cómo se le escapa a una sospechosa? No puede ser. ¿Cómo la tenían? Pero García es oficinista. Pero tiene que tener alguna instrucción también. Pero además no se le puede escapar acá en el bosque. El hombre tendría que haber agarrado, tendría que haber vuelto ya. Sí, ¿ya cuánto hace que se fue? No sé, hace rato. ¿No haber que salir a buscarlo a él también? Habrá que buscar a García también. ¡Pablo! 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 ¿Es Pablo? ¡Pablo! ¡Pablo! ¿No lo va a seguir? Yo ahí no entro. Usted vaya. Pero estoy con la evidencia, inspector. ¿No lo va a seguir? ¿Vamos? Pablo, Pablo. ¿Usted qué hace acá? ¿Y usted qué hace acá? Una noche en la ciudad. Una noche en la ciudad. Una noche en la ciudad. Perdido. Estoy perdido.